Төрөөбүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха телевидениетын ханаалыгар Тиэргэн биэрии үлэтин бу бириэмэҕэ саҕалыыр. Дьэ биһиги бүгүн устар бөлөхпүт Птицефабрика учаастагар ыалдьыттыы кэллибит. Ол курдук Сахафильм компания дизайнер, художнига, ыал ийэтэ Анжелика уонна кини кэргэнэ, аҕа баһылыга, видеограф, компьютерный графист идэлээх Николай Ефремовтар дьиэ кэргэттэригэр үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ бу Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ хаһааҥҥыттан бу эһиги тиэргэҥҥитин дьэ тэринэн ыал буолан олорҕутуй ол туһунан? 2005 сылга ыал буолан бараммыт бу дьиэбитин үчүгэйдик былааннаан 2007 сылга туппуппут. Ол же сылга уже киирбиппит. Уонна бу уже икки оҕолоохпут, олоробут билигин. Дьиэ тутукпуттан хаҕалаан, үүнээйибит отутта кыра-кыралаан уже үүннэрэн, сылын аайы үүнээйибит ахсаанын элбэтэн, хаҥатта хаҥаны олордо сатыыбыт. Араас үүнээйини. Холобура, мин үүнээйилэрбин бу араас Саҥа дьыл кэнниттэн уже олордон киирэн барабын. Январь ыйтан. Бу көстөрүн курдук холобура эустомаларбын Январь ыйга рассаадалааммын бу холобура билигин хэбэккиитин таһааран, үчүгэй бааты хэбэккилээн турар. Манна хэбэккилэрбин барытын бэйэм рассаадалыыбын. Туох баарын барытын үүннэрэн, хаҕалаан, февраль ыйтан перестэрбин олордон, март ыйтан хэбэкки марааһын олордон, барытын оннук дьиэҕэ рассаадалаан барабын теплицаҕа таһаараммын, онно бүөбэйдээмин бу үүннэрэн олоробун. Онтон дьэ Анжелика бүгүн биһиэхэ ол куйаас күҥҥэ иһэр мохито оҥорон көрдөрүөҕэ. Дьэрэ биһиэхэ онно Биһиэхэ туохтаатан билигин буоллаҕына оҥорорбутугар бу двухлитровай лимонадницаҕа оҥорор рецеби көрдөрүм. Манна биһиэхэ наада спрайт 2 литрэлээх, лимон, лайм уонна була бэйэм оҕуруоппуттан бу мята. Бэйэм үүннэрбит мятам наһаа үчүгэй киһини олох итии куйаас туохтарга хайыыр. Так, билигин буоллаҕына бу Бу мятаҕын ханнык ыйга олордоҕунуй? Мятабын буоллаҕына Ханнык сордуй? мятам буоллаҕына мята диэн рассадата ону хайыыр. Оттон атыыланар хиэмэтэ мята киэнэ ону олордобун буоллаҕына кулун тутар ыйга. Кулун тутар ыйга уже рассадалаан хаҕалыыбын аһаа. Уонна буоллаҕына маннык лимоммутун буоллаҕына буодук кырбыыбыт. Онто кырбыах инньэ кыратык маннык хайыыбыт суогун таһаарар курдук. Төкүнүҥнэтэбит диир курдук. Уонна буоллаҕына бу курдук долькаларга кырбаан бараммыт. Так, маннык лимонадницабытыгар ыламмыт кутан кээһэбит. Кутан кээһэбит. Манна кутабыт биһиги муус. Хөрүүн итии куйаас күҥҥэ иһэргэ хөрүүн утах киһиэхэ хаамай утаҕын ханнарар уонна өссө мантыкан битэмииннээх буоллаҕа дии. Аха, бу курдук муус кутан кээһэбит. Уонна мятабытын ыламмыт инньэ кутуохпут иннигэр бу курдук хайыыбыт. Саахары кытта Бу маннык үс чайный ложка саахар ыламмыт буоллаҕына ньыһыйабыт маннык суогун таһаарабыт. Бу курдук маннык суогун таһаараммыт амтана таххар, сыта таххар, эфирнай маслолардаах маннык эфирнай маслолардаах. Онтон ыламмыт мантыкабытын манна лимонадницабытыгар кутан кээһэбит. Кыһыҥҥы хайдах хаһаанаҕыный бу мятаны? Кыһыҥҥы мятаны буоллаҕына тоҥорон кээһиэххэ Тоҥорон кээһэҕин туох да буолбат. Ылан кырбастаабаккын маннык эбидэҕин маннык ыллыҥ даҕаны пакетка уоммун или маннык адьаматын курдук ыламмын туоха кутам иһиккэ угаттааммын тоҥорон кээһэбин уонна кыһын да буоллун туох да буоллун ыламмын дьэ маннык кыһыннары мохито оҥостон иһиэххэ утахпыт аата мохито диэн бу буоллаҕына дьэ бу маны кытта амтана билигин буккуһар буккуһан курдук хайыыр Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит ол курдук 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ тиэргэҥҥэ уруокка сыһыана ыйытыыларгытыгын биһиэхэ ыытын тутатына Анжеликала Николай Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ эппиэттиэхтэрэ. Маннык турар уонна амтана бара түһэрһэ. Ол кэмҥэ буолла биһиги бу бэйэбит үүннэрбит моонньоҕоммутунан Ханнык суот моонньоҕунуй? Бу буоллаҕына хара кыталык һэ. Хара кыталык ситэн аһа билигин уже буһа турар. Онтон бу бэйэбит үүннэрбит дьэдьэммит Маны буоллаҕына бу күн аайы били кыра-кыралаан кытара турар былаадьа ону киллэрэн аһылыкка маннык туттабыт. Оҕолор маны сөбүлүүллэр. Хаама сөбүлүүр аһылыктара бу оҕолор. Билигин бааллара эбитэ буоллар. Билигин эбээлээх эһээлэригэр сылдьаллар. Үөһээ Бүлүүгэ. Уонна эдьиийим балтыбар сылдьаллар. Күлэйдии. Наһаа үчүгэй Бааллара эбитэ буоллар, тиэргэнигэр манна дии. киэргэтиһээччи кыыһым кэлэн манна аттыбар турар, дьэ уолум манна туох уурар игин диye бугун. Бу манна туохпут красный бархат тиэстэтинэн оҥордум бу. Ону капкейк диэн кекс курдук буһаран бараммын, иһин ылан бараммын, иһигэр шоколад куттум бу. Шоколад кутан бараммын, сырно-сливочный кремын манна бу курдук маннык хайаан кээһэбин. Наһаа үчүгэй тиэргэнигэр үүнэр отон ноохастан дии Аха, манна киэргэтэн. киэргэтэн бэйэбит тиэргэммитигэр үүнэр тугуттан бу курдук маннык Дьэдьэҥҥин киэргэтэн игин баран ханнык ыйга аһаҕыный? Дьэдьэммин буоллаҕына мин клубникабын февраль ыйтан хаҕалыыбын. Үүннэрэн хаҕалыыбын. Ханнык Уже сорду? рассаадалаан мин буолла московский деликатес, розовая мечта диэннэр олордубун. Уонна быйыл буолла итальянскай икки сорду олордо сылдьабын. Сан Андрес уонна биирин умнан кэбистим. Онтон моонньоҕоммут? Онтон моонньоҕоммут буоллаҕына бу хара кыталык диэтим. Уонна буолла бу курдук ыламмыт киэргэтэн кэбиһэбит. Отонунан бэйэбит үүннэрбит дьэдьэммитинэн. Бу аймахтаргыт эһини көрө олороллор эбит. Анжеликалаах Николай Ефремовтар эһиннэн киэн туттабыт диэн аймахтаргыт эҕэрдэлэрин ыыталлар. Кинилэргэ эмиэ эҕэрдэ. Бу курдук отонно отоммутунан бу курдук киэргэтэн кээһэбит. Тотоойу, минньигэс уонна оҕолорго иҥэмтиэлээх. Уонна маннык өссө мята хэбирдэҕинэн Киэргэтэн биэрэҕин. Тук киэргэтэн биһиэхэ. Анжелика ыыталлар бу көрөөччүбүт. Хортуоппуйум сибэккилээтэ, уонна отон аһаа уһун диэбиттэр. Хортуоска диэ. Хортуоппуй олордууга. Хортуоска олордуутун онтон биһи бу чааһынай дьиэлээх буоламмыт эмиэ олордубут. Онно хэбиккилиирин отон аһаа отугар барбыт буоллаҕына отон Туох диэххэ сөбүлүөххэ сөбүй оттон иһин биир астанар буоллаҕа дии хортуоска иһин биир бэккилиир астанар аһара элбэх уу куттахха иһин инник отугар барыан сөп үүнүөн сөп Дьэ бу курдук Анжелика бэйэтин тиэргэнигэр үүнэр отонуттан бу биһиэхэ кекс оҥорон көрдөрдө уонна бу минньигэс мятаттан сок мохито оҥордо. Онтон дьэ билигин дьиэ хаһаайына Николай уһанарын сөбүлүүр. Кини оннук хоббилаах. Дьэрэн Николай тугу уһана сылдьаҕын Николай? Төгүл онно бу билигин буоллаҕына биһиги бу туох оҥоро сылдьабыт хибэкки иһитэ оҥоробут. Онтубут буоллаҕына ато бемби диэн ааттыыллар дии билигин мин санаабар биһиэнэ туох туртас туртаһа оҥордубут. Бу бэлэм уже маннык туох оҥоробут атахтарынан бэлэмнээбитим. Ону хаптаһаҥҥа уруһуйдаатыбыт. Ону хаптаһаҥҥа уруһуйдуурга буоллаҕына хаптаһаны туох-туохха наада били экономиялаан диэбит барыта туһалааҕа барарын курдук аха иһин барытын биирдэ киллэрэбит. Биир хаптаһыҥҥа бу атах икки сторонада уонна хаалбыт сторонатыгар бу туохтары килэртии быһаттыыбыт. Кулгааҕа, мунна эгин курдуктары ойуулатылаан бараммыт эмиэ холбуу быһаттаатыбыт. Онтон быһан бараммыт туохпар кашпобар иҥиннэрэрбэр тугун маннык криво устурустаан биэрэбин. Маннык арый муннугунан хос буоларын курдук. Ол буоллаҕына миэхэ атаҕа түөрэх арый үчүгдүк тирэннин диэммин оҥоробун. Бэҕэһээҥҥи бэҕэһээ маннык күүстээх баа тыал күүстээх баа тыал түһэритта. Ол тыалга холобура кинилэр тулуйдулар, һуллубатылар. Инньэ гынан холобура бу оҥоһуу оҥордохпуна маннык буолан таххар холобура. Уонна иһигэр буллаана бу размерынан туох размер оҥоробут. Төрдөн сантиметр размердаах маннык дьааһык кашпо киирэн хаалар үчүгэй Уонна оҥоһуллар. Бу тыалга гин охтубат, тирэнэн турар. Тирэнэн турдун диэммит аха. Туох мастан оҥороҕунуй? То уһанарга манныгы лобзигынан быһарга үксүн бэс мас бассар. Икки сантиметрдаах бэс маһы атлаһабын. Уонна бу сиргэ турарыгар алларааттан эмэҕэрэн барарбатын диэммин аллараа түөр туйах илэн биэрэбин. Оччо мин эһиилгитер онтун эрэ уларытан биэрэбин. Туох туйаҕын? Туйах диэн курдук мас мас көннөрү эби дополнительный биэрэбин. Уонна бу хал оҥордум даҕаны уже кэргэним оҕонно оҕолорум бэйэлэр краскалаан кэбиһэллэр. Уонна байылак хебекки үүнден тулун кэми курдук холобура киһи уһанын аһара баҕара холобура. Ээ, махтал. Аһааны билигин Анжелика чэ оҕороппутун, аһаа туох үүнээлэри дьэ олоттуун, ханнык Арбузпуту арбуз үүннэрэбин. Аха, дьэ ханнык суорду үүннэрэҕиний? Апрель ыйтан Уу, рассадалыыбын. улаатан ырааппыттар дии. Арбузтан апрель ыйтан рассадалаан хаалыбын. Бу боллаҕына билигин көрөр сорку боллаҕына Crimson Sweet диэн һэ быйыл хаҥалар да сылдьабын. Борубулаан сылтан сыл аайы хаҥа сортары үүннэрэрбин сөбүлүүбүн. Холобура бу хасыадаайы манна теплицабар киирэммин хайыыбын маннык арбуз таххыбыт хебеккитин көрөммүн бу хатабын атыыр хебеккини ыламмын бу арбуһун түүтү маннык кыпкыра маны ворсинкалардаах буолар һэ ол ворсинкатан олох таарыйбаккын хэрэнэҥҥин ол маннык мужской хебеккини маны буһатаҕын Аха, таарыйбаккаҕын оччо кини маннык үчүгэй баайдык арбуһа буһанан улаатар. Биирдии укка биирдии арбуһа хааларабын. Тоҕо диэтэххэ, биһи хайымы кылгас баҕайы, онон кини биир, уонна биир укка биир арбуһу улаатыннарар. Үчүгэй баҕайы бу, бу көрөр сорку буола сибирские огни диэн атын сорт, күөх күөх бу уже эмиэ биирдии укка биирдии сорт. Онтон бу арбуз була ханнык хайдах буора сөбүлүүр кини? Арбуз туох даҕаны хаппырыыһа суох. Боростуой, били биһи оҕурсуу да үүннэрэ, помидор да үүннэрэ буорбутун сөбүлүүр. Кинини эмиэ вовремя аһатыахха наада. Это оҕурсууну мин буоллаҕына улахан химияны наһаа туттубат буола сатыыбын. Мин буоллаҕына настой оҥоробун. Ити биһиги оҕуруотчуттарбытын сүбэлэрин көрөммүн, Хибекки Дуняны көрөммүн, Ньурбаттан Агафья кини эмиэ сүбэлэрин эмиэ туһанабын. Уонна настой, травяной настой диэн ордук аһатабын. Маннык оту кырбаан бараммын, ууну ууга уураммын, 4-5 күн сытыараммын буккуйа-буккуйа сылдьабын. Үчүгэй бааты маны брожение буолар. Уонна ол буолбутун кэннэ биир, биир хомуос оннук аһатыыбын, 10 литр ууга уурайабын. Буккуйан бараммын маннык аһатабын, дьэ 10 күн буола буолабын. Наһаа үчүгэй бары хас биирдии арбуз аһыгар анаан полкалаахтар өссө. Барыта Николай оҥорор. Наһаа үчүгэй диэн. Иккиэн куруук хүбэлээн хүбэлэһэ малаһа дьабыт бэйэ-бэйэбитигэр хитэрсэн биэрэр курдук. Уонна бу манна көрөргө курдук бу хатаастан үүнэр хэбэккини ордук хөбүлээн үүнэр эбит. Манна бу көрөр үүнэр хэбэккиби бұл ипомея диэн. Ипомея бу боллаҕына улахан баҕайы хасыа да он хэбэккитин арыйар кини. Бу көрөргө курдук улахан баҕайы тэллэйэн улахан мөчүө баайы хибэкки. Кини манна хатаастан икки аҥаар үс метр тиийэ уһуур. Биһи сайыммытыгар хөп Биһи сайыммытыгар хөп түбэһэр. Маны буоллаҕына март ый бүтүүтэ рассадалыыбын. Аха. Уонна буоллаҕына араас дьүһүннээх буолар бу. Розовай да үүнэр, маны күөхтүҥү да үүнэр араас дьүһүннээх. Уонна дьиэ дьиэ тэлгэһэнин наһаа киэргэтэр дии саныыбын. Аха, хэп. Анжелика, көрөөччүбүт итэр дьэ бу дьиэҕит таһын ханнык красканан соппуттарын наһаа үчүгэй диэн көрөөччүлэрбит сэргии көрбүттэр. Биһи дьиэбит краската буоллаҕына ВГТ фасадная диэн стальной серый диэн өҥнөөх. Маны быйыл бу краскалыы сылдьабын. Оттон дьиэ краскатын хэп буола-буола манны хайаан иһиэххэ наада дии саныыбын. Уларытан уонна бөҕөргөтөн иһиэххэ наада маһын иһин биир. Син биир ардах хаар дьайар буоллаҕа дии. Дьиэ туугар, маһыгар иҥэн. Ону бөҕөргөтөн син биир маны краскалаан иһиэххэ наада. Уонна билигин адыҥы үйэҕэ буоллаҕына туох барыта баар дии. Краска арааһа. Ону көрөн киһи бэйэтэ маннык ылан хайдах өҥүнэн баҕарарын краскалыан сөп. Сөп. Барыахха. Билигин буоллаҕына бу баклажан диэни көрдөрүм. Баклажан буоллаҕына баклажаммытын ой Дьэ бу баклажан билигин оттон ордук хэбэккилээн били биэрэрдии аһын игин биэрбэт буоллаа хайдах гынаҕыный? Мин буоллаҕына бу баклажаммын сыадаайы маны киирэммин хайыыбын бу сибэккитэ арылларбыт да ону арылыннаҕына маннык кисточкалаах кэлэммин маннык боростуой акварельнай кисточкалаах сылдьабын һэ уонна бу сибэккитин маны хэрэнэн бу курдук барылары маннык таарыйталыыбын Бу курдук хэрэнэммин. Бу курдук оччоҕо кинилэр буоллаҕына опыление барар үчүгэйдик. Аха, ону таһынан буоллаҕына мин туох пар паасыныктарын барыта үргүүбүн. Паасыныктара диэн холобура бу бу үүнэр дии бу. Иккардыгар бу паасынак бу сылдьар. Бу сыыс киниэхэ сыыс от буолар бу. Маны ламмыт бу курдук тураҥ эбиһэбит. Оччоҕо кини бэйэ-бэйэтигэр мэһэйдэспэт уонна лишний хэбирдэх буолан отугар-маһыгар барбат. Аха, уонна Оччо эмиэ биир угу таһараҕын да? Хуох, основной стебелиттэн хуох иккини иккини ин таһаарыахха хэп маны. Икки үс даҕаны таххыан хэп. Просто пасыныктарын вовремя ылан иһиэххэ наада. Онтон хайдах аһатаҕыный? Аһатыым эмиэ аһатыым эмиэ не боростуой. Ити травяной настойбун уонна ити. Евдокия туттар бурдаатынан в начале лета аһатабын биирдэ. Уонна буола травяной настойбунан хайыбын уонна хэбирдэҕин эмиэ көрө сылдьыаххын наар постоянно ыадьаары кыммытын, хайаары кыммытын, саһараары кыммыт туу, туора ыадьаары кыммыт буолла көрөҥҥүн эмиэ тутатына эмтиигин. Хэп көрөөччүбүт иитэр Анжелика ити арбуһу эргий көрбүттэр. Арбуз биир аһын хаалларан баран үрдүн быһар ду диэн ыыталлар. Биир аһын хааллараҕын уонна үөһэ ол аһыттан биэс хэбирдэҕи ааҕан бараҥҥын төбөтүн прищепникынан кээһэҕин. Аха. Чтобы дальше үөһэ таххан үүммэт, уонна отугар барбат. Аһын улаатыннарар оччоҕо. Хайыы бу горохтарын олох ырааппыттар Бу өссө була горох үүннэрэбин икки сылын. Бу суорда була детская сладость диэн сахарная диэн. Билигин оруобуна ситэн турар. Маны буоллаан апрель ыйга рассадалыыбын эмиэ. Аха, маннык үчүгэй баатык кэннигэр бу курдук туох иилэн биэриэххэ наада шпалера, чтобы бэйэтэ манна хатаастан тахсан үүнэрин курдук. Бу бытыктардаах, ону бытыгынан үчүгэй баатык тутуһан үүммүт үүммүттэр. Биир эмит сиппит горуоҕулан арыйан көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу билигин оруобун иһитэн турар, һэ. Бу биир горуоҕуламмыт дьэ. Арыйан көрөбүт. Наһаа үчүгэй дьэ. Бу Бу сиппиттэр уонна наһаа минньигэс олох. Оҕолор маны бэйэлэрэ тута тута сылдьан иһиллэр салаатка да кутаҕын, туохха барытыгар маннык кутаҥҥын сиэххин сөп. Наһаа минньигэс. Маны пока кэнсиэрбэлии иликпин эрээри тутатына иһэн бүтэрэн кэһэллэр. Кэлин элбэҕи олордоххо кэнсиэрбэлиэххэ сөп. Маны тууһурга да туттуохха сөп, туохха барытыгар. Наһаа минньигэс эбит. Онтон дьэ көрүүтэ-истиитэ хайдаҕый? Көрүүтэ-истиитэ улахан уох. Эмиэ вовремя аһатыаххын наада. Уонна бу үүнээйилэри кытта тэҥҥэ үчүгэйдик уу кутуоххун наада. Уонна буоллаҕына бэйэтэ ранней буолан бу түргэн баайытык аһылыгын биэрэр Бу биһис. ханнык баҕар үүнээйини кытта сэргии олордохтоһупта? Маннык үрдүгэ суох үүнээйини кытта кини кини мэһэйдэппэтин курдук хайаан үүннэрдэххэ үүнэр үчүгэй баҕайытык. Ити курдук. Наһаа үчүгэй баанньык туппут эбиккит Николай. Аха, бу хаста хастаах баанньыгый? Аха, бу туһунан кэпсиэн. Олус тупсаҕай эбии. Бу түөрт да үс аҥар метрэлээх баанньык туттубуппут. Дьиэ туттубуппут маспыт тобоҕунан туһанаммыт. Барытын туһа таһааран. Чааһынай дьиэҕэ дьэ баанньык наада баҕа буллаҕа дии. Оһу уонна тах. Уонна бу туттум даҕаны эбэһээт маннык кырааскаланан тупсан киэргэйэн иһэр. Оһоллоро Топинамбур диэн үүнээйини уонна үүнэрэбит. Дьэрэ, алгыы. Топинамбур отто баһаамай били диабетник ыарыыга ди. Сахарный диабет дьоҥҥо хаамай туһалаах үүнээйи. Бу топинамбур буоллаҕына олох дьон били үчүгэйди билбэккэ сылдьар үүнээйитэ дии саныыбын. Баһаамай эмтээх, хаамай витаминнээх, туох да минеральный, витаминно-минеральный комплекс барыта баар манна. Бу буоллаҕына хортуосканан үүнэр һэ. Манна хортуоска курдук күһүн хостуугун. Ону клубнилардаах, ол клубнитын буоллаҕына дьэмтэн хайда баҕарына сиикэйдии да салааттаан сиигин, паарга да буһаран сиигин, бу хэбирдэҕэ кытта эмтээх дииллэр. Бу өссө сотору хэбэккилиэ сап-саһархай элбэх бааманнык хэбэккиинэн дэлби ыһан кэбиһэр. Наһаа үчүгэй буолар, уонна киэргэтэр саады биир өттүнэн, уонна биир өттүнэн өссө эмтээх. Бу буоллаҕына анемиялаах да дьоҥҥо көмөлөһөр, элбэх железалаах. Аһаа. Уонна саас эмиэ э маннык кыһын хортуоска курдук хранить гынан бараҥҥын саас ыам ыйын хаҕаланыыта рассадалыыбын. Үүннэрэммин бу манна таһааран олордобун ити. Сииктээх сири сөбүлүүр да? Тоқот наһаа эмиэ буоругар талымаһа суох. Бааһына буоругар даҕаны үүнэр. Хортуоска да кытыытынан дьоннор олордоллор. Уонна в основном били изгородь маннык забор иин кытыытынан үүнэрин сөбүлүүр. Онто ити хортуускутун хайдах хаһаанаҕаны кыһыныга? Хортуоскатын буоллаҕына били күһүн хостоон бараммын, сууйан бараммын куурдабын үчүгэйдик сиигэ хоох буоларын курдук. Куурдан бараммын буоллаҕына маннык пищевой пленка бар дии. Пищевой пленкаҕа буолла эрийэн кээһэбин барытын маннык халгына хоохуна. Уонна эрийэн бараммын оннук үчүгэй бааты сөрүүн сиргэ ууран кэбиһэбин. Та билигин була бу помидордарга кэллибит. Помидордарбын буолла аһаҕас сиргэ үүннэрэрбин сөбүлүүбүн. Аха. Помидордарым буоллаҕына сортара арааһынай. Ханнык сортары? Сортара буоллаҕына бу Орлиный клюв диэн бастакы бу туох Якут F1, Ямал, Чукотский озорник, он и белый налив диэн. Араас туохтары үүннэрэбин. Низкорослайдар, туохтаҕына наһаа уһааннар киирэн барбаттар. Бэйэлэрэ чөкөбаай тиэнник тураннар үүнэллэр. Вовремя эмиэ били отун маһын кырыйан иһиэххин наада. Туохтааҥҥын. Оннохтоон уонна биир маннык туохтаахпын. Манна хасыа да аайы кэлэммин хайыыбын. Элбэх паа буоллаҕа дии. Хас биирдии угу манна хахсыйа сылдьыбаппын. Үчүгэйдэ опылениета бардын диэммин маннык Ээ, никкынаҕын диэн. Аха манныгы. Тоҥсуйан биэрэбин. Оччоҕо була хебеккиитэ били маннык хахсыллан үчүгэйдэ опление барар. Маны буола миэхэ хаҥаһым үбэ биэрбитэ. Наһаа элбэх помидоргун маннык гыныаххын хэп эбит. Ээ, кырдьык даҕаны маннык гыныахха хэп диэн бу курдук тоҥсуйан биэрэбин. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Анжелика бу сүбэтин эмиэ ылынаҥҥыт, бу хас сарсыарда помидордаргытын эмиэ инник маслаҥҥыт тоҥсуйуоххутун сөп, оччоҕуна элбэх өлгөм үүнүү помидору биэрэр. Аха, Биһи билигин ити кукурузаны көрүөхпүт. Кукурузаны олордубутум иккис сыла, иккис сылыгар барда. Ырааппыттар дьүүлэн. Былырыын бастаан үүннэрэн көрөн барам наһаа сөбүлээбиппит. Наһаа үчүгэйди аһын биэрэр эбит уонна оҕолор сөбүлээн сииллэр этэ. Бу балаана кукурузам суорда буоллаҕына туох ранний диэн, ранний спелый сахарный диэн эмиэ. Кини буоллаҕына биһиги туох региоммутугар хөп түбэһэр. Аха буоллаҕа бу таххан эрэллэр. Бу түүлээх арбайан бутаххан эрэр. Манта буоллаҕына апыляйдыырбар буоллаҕына маннык эмиэ угун хахсыйан биэрэбин. Оччоҕо буоллаҕа бу маннык түһэн апыляйдыыр бутугун. Кукурузатын. Онтон аһылыга буоллаҕына сиппитин билэр буоллаххына ити тахсыбыт баттаҕа хараарар. Хаппыт буолар мантыката. Оччоҕо дьэ ылаҥҥын кукурузаҕын хайда баҕара буһараҥҥын сиигин. Эн бу икки сылын олордоҕун. Икки сылын. Былырыын ылбытын. Ылан, аха. Былырыын Эмиэ уончака курдук початок ылбыппыт кукуруза. Көрүүтэ истиитэ хайдаҕый онтон? Көрүүтэ истиитэ онтон эмиэ улахан суох вредителлэртэн кузнечиктар хииллэр. Бу хэбирдэҕин олороннор аха кузнечиктар былырыын дэлбиһиэбиттэрэ ону вовремя көрөн эмиэ били хайыы дьиэххин наада. Эмтээн, хайаан уонна аһатан уонна уутун кутаһа дьиэххин наада. Влажный буоларын курдук. Анжелика биһиэхэ көрөөччүбүт ыытар. Кабачок, оҕурсу олоппуттара түөрт сыл буолбут. Аһын олох биэрбэт эбит. Ону хайдах гынабыт диэн сүбэлиэҥ дуо? Аһын олох биэрбэт да. Сибэккиитэ олох таххыбат дуу, хайдах дуу? Сибэккилии сибэккилии турар үһү. Ол буоллаҕына туох буолбут? Наһаа итии күннэргэ оннук буолааччы. Итии күннэргэ олох аһын биэрбэккэ инник хебеккили, пустой хебеккинэн хебеккили хебеккили турааччы. Ону холобура уутун иһин куппакка кыратык хатарда түһүөххэ наада. Оччоҕо буоллаҕына кини стресс ылан женский цветок хебеккитин таһааран аһын биэриэҕэ. Онно хортуоппуйу хайдах угурдары диэн ыыталлар? Хортуосканы мин уоҕурдуулаабаппын. Вначале уже олордорбутугар саас луҥкатыгар биһиги күл кутабыт. Күлү маннык кутан бараммы хортуоскабыт олордобут уонна хас ардах түстэҕин аайы или ардах түспэтэҕинэ бэйэбит уу кутаммыт бараммыт көмө сылдьабыт. Уонна дьэ бу Ефремовтар наһаа үчүгэй сайыҥҥы дьиэлээхтэр. Бу сайыҥҥы дьиэ оҥостубуппут. Манна буоллаҕына сайын хаамай буоллаҕына куйааска иҥин астанарга үчүгэй баҕайы. Дьиэҕэ астаннаххына дьиэ иһэ тиийэн хаалар дии. Ону манна летний домикка буоллаҕына киирэн ас астанабыт. Сай уолбут төрөөбүт күнү хайын буолан манна төрөөбүт күнү манна ылааччыбыт. Манна улахан остуолу тардаммыт бу курдук үчүгэйбаатык хөрүҥҥэ уонна бу оһохтоох. Оһохтоох. Барыта Николай бэйэтэ тутар. Николай бэйэтэ тутар. Аха. Курдук уоттаах, туохтаах, уута барыта барыта баар. Уута иһин барыта бу кэлэр. Наһаа үчүгэй туох баар условия барыта баар эбит киһи олорорго. Летний водопроводтаах буоламмыт олох абырана. Түгэни туһанан биһиги председательбитигэр Александра Михайловнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини манна сүүрэн-көтөн биһиги туспутугар бу суот олохтоохтор улахан махталбытын тиэрдэбит. Туох диэн ыйыталлар водопровод баар. Баар летний водопровод, летний водопровод баар буолан бачча элбэх үүнээйини үүннэрэ буоллахпыт дьэ. Аха. Аны биһиэхэ манна наһаа үчүгэй ыкпытыгар то уйа көрдүбүтчү. Аха. Помидор уонна баклажан сортун ыыталлар. Аха. Баклажанын буоллаҕына сорта буола сибирский скороспелый диэн. Уонна баклажан ранний длинный диэн. Аха. Итилэр буолла эмиэ түргэнник аһан биэрэллэр. Биһиги региоммутугар хөп түбэһэллэр. Николай, бу наһаа үчүгэй ыт уйата туппуккун. Дьэ, бу хаһан туттун? Бу ыппыт биһиэнэ Сибирская хаски диэн породата. Кини буоллаҕына туохха на привязи олорбот, быаннан бааллаах үчүгдүк олорбот. Ол иһин киниэхэ вольер наада эбит диэммит вольер туттубут. Онно бу аһылыктаах бэйэтэ Аһылыгын инник кутарга инник тардан оҕо да аһатар, чүөчэ кэлэн бэйэтэ аһатыгар иһигэр киирбэккэ аһатаҕын. Бу мэнээх үлэ турбат иһин үчүгэй баайы хайдаара этэбит. Уонна туох үчүгэй бааты били маннык шлейка диэн кэтэрдэн бараҥын велосипедка хайаан баран сүүрэр көтөр маннык. Кыһын бола оҕолору халааскаҕа хатаһалатар. Үчүгэй баҕайы. Анжелика кабачогун ханнык суордуй уонна хайдах? Хэбирдэҕин иин холобура ылары, аһа төһө аҕыйатытары диэн таллар. Кабачогун Кавили уонна Искандер диэннэр һэ. Онно була кинилэр сама опыляемые диэннэр. Аһылыгын була бэйэтэ маннык били хасыа да атака буһатар диэн буолбатах. Бэйэтэ маннык аһылыгын буһатын бэйэтэ улаата турар. Ону оннук эрээри гынан баран мин тоҕо туох диибин. Хин биир киһи опыляйдыан наада эбит. Хорох аһылыга таххан баран саһаран түһэн хаалар Оннук баар буолар. Ол иһин киһи биир бэйэтэ таххан опыляйдыыр, хайыыр. Хэбирдэҕин буоллаҕына, аһара элбэх хэбирдэх буоллаҕына, алларааҥы хэбирдэхтэрин тууран биэрэбин. Тууран биэрэммин маннык хайаан биэрэбин. Аһара отугар барбатын курдук. Бу чүөбэ хэбэккилэр тураллар. Дьэ ханнык хэбэккилэрий? Бу хэбэккилэр буоллаҕына люпин диэн хэбэккилэр. Люпин многолетний. Бэйэтэ ситтэҕинэ сиэмэтин ыһар уонна буоллаҕына сиэмэтиттэн таххар. Ону таҕыстаҕына, эн бэйэҥ саас били көрөҥҥүн таккыбытын били маннык тустаах миэстэтигэр көһөрөн олордон биэриэххэ наада. Уонна наһаа үчүгэйдик саады киэргэтэр дии саныыбын кини эмиэ маннык. Бэйэтэ композиционный центр курдук буолар. Уонна дьэ бу клубникаларын ханнык суордуй? Аха бу туһунан кэпсиэ. Бу клубникам былаана туохтар олороллор? Бу итальянскай сортар олороллор. Манна буоллаҕына бу вторая волна билигин бара турар. Вторая волна били аһылыгын биэрэ турар. Бастакытын уже үргээн уолбут төрөөбүт күнүгэр туордугар ураммыт сиэбиппит. Билигин бу иккистээн хибэккитин таһааран. Многолетник ылай да? Уо многолетник буолбатах. Бу буоллаҕына маннык олорор. Дьоннор онтон билигин шокка олордубуттар дьиэкиллэринэ кыстаталлар эбит. Онтон бу буоллаҕына московский деликатес бар, розовая мечта диэннэр бааллар эмиэ астарын хаҥа биэрэн эрэллэр ити. Аха, бу сыыс от үүммэтин диэн тэлгэтэҕин бу дии? Бу сыыс от үүммэтин уонна сиигэ көппөтүн диэн. Дьэ уонна бу Анжеликалаах Николай наһаа үчүгэй тупсаҕай дьүһүннээх тиэргэҥҥит. Оттон көрөөччүлэрбит көрөннөр холобур буолар буоллаххытчы кинилэргэ эмиэ оҥостуохтара диэн саныыбын эдэр ыаллар. Аха уонна дьэ эһиги баҕа санааҕыт бу көрөөччүлэрбитигэр эдэр оҕуруотчуттарга, эдэр ыалларга наҕаһалаах. Биһи буоллаҕына хүбэлиэ тиби холобура эдэр ыалларга хаһан баҕара холобура инники хоту баран иһэн киһи баҕалаах, киһи иннигэр сыаллаах буоллаҕына тугу барытын олоххо киллэрэн хитиһэр кыахтаах дии саныыбын. Главное оннук. Аха, онтон Николай, эн баҕаһына? Кырдьык эпикалы киһи бэйэтэ маннык мечтатын, бэйэ баҕа санааҕытын маннык хас баран истэххитинэ туолан иһэр эбит. Таптал наада Биһи эмиэ маны бу биһи бэйэбит баҕа санаабытын бу оҥордубут, барытын оҥосту даҕаны оҥоһулла турар. Киэргэйэ маннык оҥоһуллуон иһиэ диэн Көрөөччүлэр этэллэр, дьэ уус да буолар эбит дьиэ хаһаайына диэн Анжелика дьиэ хаһаайката бу наһаа үчүгэй ыаллар биир айар куттаах дьоннор диэннэр бу көрөөччүлэрбит биһир үтүө холобур буолар диэн бу ыыппыттар. Аха уонна дьэ бу аха эдэр ыаллар дьэ бу дьаһанан наһаа үчүгдүк олороллор диэн көрөөччүлэрбит биһирээбиттэр. Бу Ефремовтар дьиэ кэргэттэргэр тиэргэн биэриигэ кыттыбыккытын иһин махтанабын. Уонна бу биһиги партнербутуттан Бичик национальнай кинигэ кыһатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин Наһаа туһалаах, наһаа үчүгэй дии. Спасибо. Күндү көрөөччүлэр, дьэ сарсын эмиэ көрсүөхпүт. Биһиги биэриибитин хайаан да көтүппэккэ көрүн, бэйэҕитигэр туһалаах сүбэлэри билиэххит диэмит эрэнэбит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.